¿Sabías que tu cuerpo brilla en la oscuridad? Aunque no puedas verlo, tu cuerpo emite luz constantemente. Este fenómeno se debe a reacciones químicas dentro de tus células. Liberan pequeñas cantidades de energía en forma de luz. El problema es que esta luz es tan débil que nuestros ojos no pueden detectarla, pero cámaras especiales sí han logrado captarla. Literalmente estás brillando ahora mismo, sin darte cuenta. Tu cuerpo es mucho más extraño de lo que parece. Si quieres más datos así, sígueme y activa tu mente curiosa.